長えな。地面が割れてますよ。地面が割れてます。People run for their lives as the building crumbles around them. More than 300,000 people were killed in the January 12th earthquake. Humanitarian efforts are still underway in Haiti as aid workers struggle to care for the 1.5 million people left homeless by
入れてます。山崩れ、崖崩れ、引き続き警戒をしてください。そして上から落ちてくるものや倒れてくるものから身を守ってください。道具はテーブルや机の下などに隠れてください。水から安全なところに身を寄せてください。現在の東京都内の様子です。高い位置に設置したカメラが揺れています。遠くには黒い煙も見えます。地震による火災かは分かりませんが、この地震を観測した後にこの煙を確認することができました。すごい、隣のプラチナタワーも揺れてんのがわかります。余震と思われる強い揺れ。揺れるんですよ。上の方を感じないっていう。なんか細かいのは相当揺れとんだよ、この中で。でも揺れるようになってるんですよ。わざとその最初で上で揺れるようになるんです。揺れないとバカッと落ちちゃうから。まだ揺れてないです。ただ上の方つながりしてますよ。いや。収まったんですかね。ビルが歪んだら。すげえな、おい。
on, hold on. Can you feel that? I sure can. Okay, this is interesting. There go the lights. Oh, emergency. Yes, have you gotten word about the Bay Bridge? What about the Bay Bridge? What's wrong with it? The upper deck appears to have collapsed during that earthquake. Hold on a second. Jesus Christ, we gotta report that thing might have on the scene.